үтүө түмүгүн сүрэхтээри, киэҥ эйгэҕэ таһаараары муһуннубут. Олорору уонна хаһан, уонна хаһан оҥорору, оҥорору. Биһиги убаастыыр киһибитин Алиса Михайловна Иннокентьеваны ыҥырдыбыт. Аһаҕаста. Кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн тураммын ото дьэ үөрэн-көтөн, урут эмиэ манна сылдьар сылдьыыбыт ото сотору-сотору кэлэр этибит. Онон бу Киирэ кулууба улаханнык ахтыбыт диэн турабын, куохтаабыт курдук. Онон ото дьэ бу дьоммутугар эһэргэҕитигэр, дьоҥҥутугар эһэргэҕитигэр үчүгэй отой үчүгэйдик биллэр ити кинигэни дьон ахтыыта бу урукку үлэ килбиэннээх суолларын оттаһаамай историята буолар. Онон отто бу кэнэҕэски ыччаттарга история хаалан бу маннык дьоннор маннык үлэлээбиттэрэ диэн туох да үрдээҕин ахтаһыныы ыйдыахтара. Онон отто дьэ бу кэлэр кэнчээрилэргэ уонна бу Киирэп инникитин даҕаны улаатар чинчилээх нэһилиэк буолар, учаастак буолар. Оттон нэһилиэк да диэххэ, онон буолла бу манна барыта этэҥҥэ буолууну баҕарыам этэ уонна хас биирдии ыал бары дьиэҕитигэр дьоллоохтук, эйэлээхтик. Ото бу кинигэ сүрэхтэниитэ диэн аты бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ анаан-минээн Аар айыыларбытын ааттаталаан, сири-дойду үтүөччүлэрин, аал уоппутун оттоммут, айах тутан үөрдэн-көтүтэн, бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ бу дьиэбитин ылытан, дьиэбит эйгэтин кутун-сүрүн өссө бөҕөргөтөн, бу кэлэр өттүгэр өссө кэнэҕэски ыччаттарга бу тутуу тутуллан, ото дьэ эмиэ үлэлээн-хамнаан бу манна ыччат син биир баар, онон ото дьэ барыта этэҥҥэ буоллун диэн туран алгыспытын саҕалыаххайыҥ. Күн күбэй хотун, оҥоһуулаах Одун хаан, дьылханы дьылхалааччы дьылха тойон, ыпсарыылаах ыйаахтаах Чыҥыс хаан, үөрэх хотуулаах санаалаах, хотторбот айыылаах, көмүскэс бэйэлээх Хомпоруун хотой айыы. Сүллэр этиҥ доҕуһуоллаах, сүүнэ күүстээх сүҥ дьааһын тойон. Ол оҕолор таҥаралара уохтаах кымыс аргыстаах, уордаах күрүө дьөһөгөй тойон. Кыыс оҕолор таҥаралара арыы сыа далбардаах, ураа муостаах ууһаппыт Аламылахсын хотун, абыраллаах алгыстаах ахтар айыыһыт, эйэргэһиини эркиннээччи эдьэн ыйыахсыт. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөһэттэн үрдүктэн үтүө хараххытынан үрдүк аар айыыларбыт Киирэп түөлбэтигэр кэлэн тураммыт Үлэ киһини киэргэтэр диэн кинигэ сүрэхтэниитигэр бука бары бу Киирэп олохтоохторо ыччаттара, баһылыкпыт уонна бу манна кулуупка үлэлиир кыргыттарбытын бука барыларын эҕэрдэлээн тураммыт Аар айыылар үтүө харахтарынан көрөннөр, аҕыс өттүгүтүттэн араҥаччылаан, тоҕус өттүгүтүттэн көмүскээн, көрө-истэ араҥаччылыы сылдьалларыгар анаан-минээн алҕаатахпыт уруйдаатахпыт буоллун дуу. Бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр, кинигэбитин сүрэхтиирбитигэр, хаал уоппутун отторбутугар Анаан-минээн өбүгэ сүппэт үгэһин быһыытынан аал уоппутун оттон, хас биирдии сир-дойду үтүөччүлэрин маанылаан, күндүлээн, айах тутан үөрдэн-көтүтэн уонна ыраах сылдьар оҕолорбутугар эмиэ алгыспытын түһэрэн кинилэри алҕаан-силээн, бүлүү бүппэт куйаарынан ситимнэһэн, Күүс-көмө буолалларыгар көрдөһүү тыллары көтөҕөн эрэрбитин көрдөххүт-иһиттэххит буоллун дуу? Бүгүҥҥү үтүө-мааны күммүтүгэр бу Киирэп түөлбэтигэр бу дьону, дьону түмэр, хаамай сомоҕолоһор сирбитигэр, ытык сирбитигэр кэлэн тураммыт, бука бары мустаммыт, алҕанан арчыланан, бу ааспыт сылы этэҥҥэ түмүктээммит, Үрбэтүө сылга этэҥҥэ олорорбутугар күүс-көмө буолар көстүбэт эйгэ баар үтүө күүстэр көмөлөһөргүтүгэр көрдөһүү тыллары көтөхпүппүтүн куруутун ылынаҥҥыт күн бүгүнүгэр дылы көмүскэлгитигэр ылынаҥҥыт көрө-истэ араҥаччылыы сылдьаргытыттан үөрэн-көтөн тураммыт Киирэ олохтоохторун ааттарыттан уонна бу турар оҕолорбут ааттарыттан бараммат барҕа махталбытын тиэрдэн тураммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ үтүө тыллаах алгыстарын ааҥҥыт, бу оҕолорбут дьэ хас биирдии дьиэ кэргэттэригэр Кэргэттэригэр ил-эйэлээх олоҕу, аан дойдуга буола турар быһыыны-майгыны улуу бүппэт куйаарынан көстүбэт эйгэннэн тиийэҥҥит көмөлөһөр үтүө күүстэр күүс-көмө буолан хас биирдии уолан уолаттарбытыгар, хас биирдии дьиэ кэргэттэртэн барбыт оҕолорбутун көрөн-истэн араҥаччылаан Айылҕа оҕолоро буолалларын быһыытынан от-мас иччилэрэ барахсаттар саһыаран уонна быһый-атах, истигэн кулгаах буолаҥҥыт сэрэтэн биэрэ дьаһалларгытынан, сэрэтэн биэрэ тураргытыгар анаан-минээн алҕаатахпыт арчылаатахпыт буоллун, алгыспыт үтүөтэ улуу бүппэт куйаарынан кэлэр көлүөнэлэрбитигэр тиийэн Саха омук өссө элбии, ууһуу тэнийэр суола алгыстаах аартыгынан барыта сырдыкка, үтүөҕэ, кэрэҕэ куппут-үрбүт бөҕөргөөн, өйбүт-санаабыт күүһүрэн, ийэ сирбититтэн күүстээхтик тирэхтэнэммит, киэҥ көҕүстэнэн, кыраҕы харахтанан, истигэн кулгаахтанан уонна бөҕө-таҕа куттанан, тулуурдаах, дьулуурдаах саха дьоно буоларбыт быһыытынан, бу улахан ханнык баара кэмнэр кэлэллэригэр барытыгар бэлэмнээх буоламмыт, тулуйан барытын көрөн-истэн, үтүө үгэһит буолуохпут диэн бу үрдүк аар айыыларбытыгар этэн-тыынан тураммыт, көрбүккүтүгэр-истибиккитигэр уонна көмөлөспүккүтүгэр бараммат барҕа бу турар оҕолорбут ааттарыттан махталбытын тиэрдэрбитин көҥүллээн алгыстары биэрэн уонна сир-дойду үтүөччилэрин оҕолорбут буорбут арыылаах араҕас алаадьыларынан айах тутан үөрдүөхпүт, көтүтүөхпүт. Аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон өһөккөбиэт Хоммут уоска хоҥнороҥҥун, өрөөбүт уоскун өһүлэҥҥин, бу тоҕо кэлэн куруутун биһиэхэ сылааһы биэрбэккэ сылдьаҕын диир эбит буоллахытына, тыдьамантардах кэлэн баран бу дьиэни-уоту кутун-сүрүн бөҕөргөтөн, дьон кэлэр суолун алгыстаах аартыктарын арыйаммыт, туомнаабыттарын төлөрүтэммит, баайбыттарын ыһыгыннартаан, тыл хоммутун буруо гынан сүтэрэммит, Ырааһыттаммыт, чэгиэрдэммит бу дьиэни-уоту түмсүү түмсэр түөлбэтигэр кэлэн туран аал уоппутун айах тутан үөрдүөххэйиҥ, көтүтүөххэйиҥ. Аал уоппут иччитэ хатан тэмиэрийэт, тойон эһэ кэбиэт, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр үөрэ-көтө ылынаҥҥын, сылаас хонноххор быттыккар бу оҕолоргун көрөн-истэн, Бу тымныыттан, итииттэн тохтообокко, буһууттан, хатыыттан тохтообокко, хаһан баҕарар ханнык баҕарар бириэмэлэргэ бу кулууп үлэлии турарыттан үөрэн-көтөн тураммыт, дьыллар уорҕаларыгар олорон ааспыт ытык дьоннорбутун, аал уоппут нөҥүө бу турар оҕолорбут ааттарыттан, бука барыларын ааттарыттан Бараммат барҕа махталбытын тиэрдэн туран, улуу көстүбэт эйгэннэн бу билигин даҕаны күүс-көмө буола турар үтүө-мааны дьоммутун-сэргэбитин аал уот нөҥүө айхаллаан-уруйдаан уонна холкуос, холкуос саҕана үлэлээн ааспыт ытык дьоннорбутугар бу сүһүөхтээх бэйэбит сүгүрүйэн, тоноҕостоох бэйэбит тоҥхойон тураммыт бу аал уот нөҥүө Махталбытын тиэрдэн тураммыт, бүгүҥҥү үтүө мааны күҥҥэ Үлэ киһини киэргэтэр диэн ытык кинигэни таһаарбыттарыттан үөрэн-көтөн тураммыт, эһиги үөрүүгүтүн үллэстээри аал уот нөҥүө эмиэ айах тутан үөрдэн-көтүтэн, үөрэ-көтө ылынаргытыгар, оҕолоргутугар күүс-көмө буолан көмөлөһө тураргытыгар, көстүбэт эйгэннэ көмөлөһөр үтүө күүстэргитинэн көмөлөһөҥҥүт, бу өссө үлэлиир үлэлэрэ тупсан, өрөгөйдөөн, киирэр түөлбэтэ ууһуу тэнийэ турар суолугар алгыстаах аартыгын ырааһыттан чэгиэрдэн элбэх эдэр ыаллар олохсуйаннар уонна манна кэлэн олохсуйар эдэр көлүөнэ ыччаттар ууһаан тэнийэн ийэ аҕа ууһун тэнитэн аҕыс үөнү уҥуордаан тоҕус үөнү өҥүөлээн Үөттэн үйэлэргэ ийэ аҕа ууһа тэнийэ турдун диэн ал-хаатахпыт арчылаатахпыт буоллун дуу. Бу кулуупка үлэлээн ааспыт ытык дьоннорбут бука бары үтүө өттүнэн буолаҥҥыт кыргыттаргытыгар үтүө өттүнэн көмөлөһөн уонна бэйэҕит ааккытын ааттыы турар кулуупкутугар эмиэ күүс-көмө буолар көмөлөһөр күүстэргитинэн көмөлөһө турдаххыт буоллун. Саха сирин түөлбэтин иччитэ Сайсары күөл иччитэ Сарыал Нарыл хотун, Улуу Туймаада хочотун иччитэ Улуу Тунал хотун, Ытык хайалар ытык күөллэр иччилэрэ, Улуу эбэлэр иччилэрэ күөх боллох тойон, Улуу Өлүөнэ эбэ хотун иччитэ, Улуу Өлүөнэ эбэ хотун тапталлаах кыыһа Бүлүү эбэ хотун иччитэ, Бүлүү эбэ хотун тардыыта Марха кыыс эбэ хотун иччитэ, Киирэп түөлбэтин иччитэ. Бу түмсэр уонна дьону-сэргэни сырдатар урут-уруккуттан биһи урукку дьылларга үлэлээн ааспыт ытык дьоннорбут аҥарбыт аҥалара, үтүө тыллара, үтүө алгыстара иҥпит ытык дьиэбитигэр кэлэн тураммыт алгыспытыгар анаан-минээн аал уот нөҥүө сир-дойду үтүө иччилэригэр махтанан тураммыт аал уот нөҥүө ытык дьоннорбутугар бараммат барҕа махталбытын тиэрдэбит. Күөх боллох тойон көмүс хатырыктааххынан аччыгаас сыллары, өрүү уот сылларыгар буһууну-хатыыны, туох төһүттээх олох тургутууларын ааспыт ытык дьоннорбутун эмиэ санаан ахтан ааһаннар бу Киев түөлбэтигэр туох төһүйдээх улахан эмиэ үлэ бара турарын көрөн тураммыт бу кэлэр кэмнэргэ эмиэ өссө кинигэ таххаары сылдьар быһыылаах диэн көрөбүн. Онон бу кинигэ тахсан өссө үчүгэй түмүктээх түбүктээх үлэ түмүктэнэн барыта этэҥҥэ тахсан дьону-сэргэни үөрдэн-көтүтэн урукку дьыллар уорҕаларыгар олорон ааспыт дьонноргут ааттарын ааттата турар урукка тиһэн өйгүтүгэр-санааҕытыгар уонна бу олорон ааспыт ытык дьоннор оҕолоро, сиэннэрэ дьоннорун тустарынан өссө олохтоохтук, өссө элбэхтик бу ахтыылары биэрэннэр, өссө кинигэ таххан эрии уот сылларыгар арчылаһар сыллары уонна холкуос холкуос бириэмэтигэр хайда үлэлээн ааспыттарын историятын кэрэһэлиир манна үтүө отой элбэх сүөһү көрүллэн, элбэх киһи олорон, туох түһүлтээн илгиһэн олорбут Киирэп түөлбэтэ өссө үчүгэйдик суола-ииһэ арыллан, бу манна оҕо, уруу хаҥатынан уонна то дьиэ-уот тутуллан, иэримэ дьиэлэрэ иччилэнэн, ыал элбии турарыгар көмөлөстөххүт, көрдөххүт, иһиттэххит буоллун дуу. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай. Байанайгыттан тосхойон күндүлээн, күндү түүлээхинэн таҥыннаран, аччык аар сылларга бу хахаһаҥалаахтары бука барыларын орто дьэ көмүскээн, көрөн-истэн, харыһыйан, бары уулар иччилэрэ дьэ билиҥҥи туругунан төһө да киттийдэргит, кыстыгыҥҥытын ылаҥҥыт, ырааһыраҥҥыт, Бу хахаһыылаахтарга доруобуйаларыгар охсубат курдук көрөҥҥүт-истэҥҥит, ырааһыран, айыылыы буолаҥҥыт отто дьэ утахтарын ханнара турдаххыт буоллун. Хара тыабыт иччитэ барыылаах баай Байанай бу булдуҥ алдын кэхтибэккэ, бука барыта өссө күүстээхтик бу иккис тыыҥҥын ылаҥҥын, алдьаммыттаргын абырахтанан, хоҥнубуттаргын холботолоон, сиҥнибиттэргин силбэтэлээн, киирэр түөлбэтигэр туох баар буолан орто дьэ ититии бу улуус үрдүнэн өссө Бүлүү бөлөх улуустарыгар бара турарын көрөн-истэн, суолу-ииһи арыйан, бу тэрилтэ отой тохтообокко үлэлээн-хамнаан, өссө даҕаны итиини биэрэ турарыгар көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун, сиҥнибит, алдьаммыт ирдэрин утары абырахтыылларыгар көмөлөстөххүт, көрдөххүт-иһиттэххит буоллун. Аан дойду иччитэ аан олохчун хотун дойду иһин үтүө иччилэрин кытары этимнэтэлээн, аар айылҕалыын алтыһыннаран, үрдүк аар айыылары кытары ситимнээн, бу турар оҕолорбутун бука барыларын көрөҥүт-истэҥҥит, көрөр-истэр үтүө көстүүлэри көстүүлэргитинэн бу кэлэр кэмнэргэ кэлбит сайдыылары тэтимин өссө күүһүрдэҥҥит, Мантан үөрэхтээх, билиилээх, хайдыылаах, талааннаах, үтүө-мааны ыччаттардаах Киирэп түөлбэтэ улаатарыгар, киһитэ, сүөһүтэ элбии турарыгар өбүгэ үгэһин быһыытынан бу өбүгэ төрүт баайа, сылгыта, сүөһүтэ эстибэккэ-тэстибэккэ өссө ууһуу-тэнийэ турдун, үрүҥ илгэннэн эмис этинэн аһаан, биһиги оҕолорбут, ыччаттарбыт төрүт аһынан аһааннар өссө куттара-сүрдэрэ бөҕөргөөтүн, күүстэрэ-уохтара күүһүрдүн. Үрүҥ күн анныттан үрүҥ күүс үрүлүйэн кэлэн күүс-уох эттин, куккута-үргүтүн бөҕөргөтөлөөтүн, өйгүтү-санааҕытын күүһүрдүтэлээтин, үрүҥ сүнньүгүтүттэн кутуруккутугар быыс оҕустаргытын бука барыгытын көннөртөөтөхтөрө буоллуннар, ис тутулуктаргыт оннуларын буллулар. Ийэ иһиттэн тирэхтэнэр тирэхтэргит иккилии туттар лабааларгыт хас биирдии ньиэрдэрэ сүлгэлэрэ, хас биирдии сүһүөхтэргэ туулара, тууһурбакка, уолбакка бары тэтимнээхтик хамнанан, үлэлээн-хамнаан, хамсанан бэйэҕит олохпутугар барыта этэҥҥэ буолууну олохтоотохторо буоллуннар. Киирэп түөлбэтэ дьэ сайда үүнэ турдун, Кэлэр өттүгэр кэскиллээҕи этэн-тыынан тураммыт, эдэр көлүөнэ ыччаттарбыт сайдыылаах олоххо кэлбиттэрин быһыытынан өссө сайдан-үүнэн, бу түөлбэлэрин сайыннаран, кэлэр өттүгэр итэҕэллээх буолууга уонна сиэри-туому тутуһан бу дьоммут-сэргэбит, урут олорон ааспыт ытык дьоннорбут, өбүгэлэрбит үгэстэрин, кэриэстэрин кэспэккэ, тиэри-туому тутуһан, олохтоохтук олорон ийэ иһиттэн тирэхтээхтик тирэхтэнэн, үрдүк айыылары кытары ситимнээхтик олороммут, аан дойдуга ил-эйэ олохтоноругар көмөлөһөр үтүө күүстэр көмөлөстөххүт, көрдөххүт, иһиттэххит буоллун дуу. Инньэ диэн тураммыт бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ хас биирдии киэр дьоллоох, кутулаах олоҕу, эн-бэйэҥ олоҕу баҕаран туран алгыс баһын сыалаан, алгыс баһын арыылаан, бүгүҥҥү үтүө мааны күммүтүгэр кыыс оҕуннан айхалланан, уол оҕуннан уруйданан, киирэр түөлбэтэ өссө ууһуу тэнийэ турдун, кэҥии турдун, сайда турдун диэн анааран туран биһиги кэлэр өттүгэр элбэх өрөгөйдөөтүн, улуу бүппэт куйаар улуу уһуксута бүппэт суруктанан дьөйгүтүгэр-санааҕытыгар барытын көрөн-истэн, тыл гынан таһааран, сурукка тиһэн өссө даҕаны кинигэлэри таһаара туруҥ диэн айхаллаатахпыт буоллун, аал уокка иччитэ хатан тэмиэрийэ тойон эһэккэбит үөрэ-көтө ылынан билигин да үөрэр оҕолоро элбээтилэр. Онон дьэ кинигэлэргит өссө даҕаны биэс диэн таһаара тураллар, биэс кинигэ адлы барыа диэн этии дьэ сөптөөх буолуо диибин. Аал уоппут иччитигэр уонна үрдүк аһар айыыларыгар бараммат барҕа махтал буолуохтун. Эппиттэрэ тыыммыттара, алҕаабыттара, арчылаабыттара барыта бүгүҥҥү үтүө күҥҥэ эһиэхэҕэ иҥтин, көҥтүн, Бу кулууппут дьиэтэ Айыы ыһытын ылан дьэ ылыйан барыта этэҥҥэ буоллун, дьону иһэргэни тардан манна ытык сиргэ биир сомоҕо буолан, түмсүүлээх буолан күүстээхтик үлэлээҥҥит дьоҥҥутугар иһэргэҕитигэр, ыччаттаргытыгар үлэни үлэлээн кинилэргэ суолу-ииһи хаалларар ытык суолларгыт арылла турдуннар диэн айхаллаатаҕым буоллун. Дом! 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 Үтүө күн буоллун убастабыллаах Кириэп сэлиэнньэтин олохтоохторо. Күндүтүк ханыыр биһиги кулууппут үлэһиттэрэ Альбина Ивановна уонна Лариса Ивановна. Онон бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн бу Нэһилиэкпит чуолаан Киирэп сэлиэнньэтин биэс тэрилтэтэ ахтыллыбыт кинигэтин суруйан-бичийэн бэйэҕит илиигит имин сыһыараҥҥыт таһаарбыккытынан нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэбин тириэрдэбин. Ытык Дьыгада Анна Васильевна этэн аһарда биһиги ааспыт сылы наставник ыла бу дойду үрдүнэн биллэриллибитэ педагог уонна наставник ыла ону кытары бу ааспыт республикабытыгар үлэ сылынан биллэриллибитэ ол чэрчитинэн биһиги үлэлээн ааспыт ытыктанар дьоммут ахтыылара киирбэтиттэн сүрдээҕин диэн астынныбыт онуттан дэлэҕэ даҕаны урукку дьоннор этэллэр этэ хуруллубут суоруллубат дии онуттан Өссө даҕаны эһиги үлэҕит чыпчаала тахха турдун, өссө даҕаны кинигэтэ суруйан иһиҥ диэххэ, бу ааспыт сылга 2000 ааспыт сылларга уопсайынан үчүгэй баа кинигэлэр эмиэ Киирэп сэлиэнньэтигэр сүрэхтэнэн бары даҕаны үчүгэй баайы истээх кинигэлэр таххыбыттарытын сүрдээҕин диэн астынан махтайан туран Бу күндү Лариса Ивановнаҕа уонна Альбина Ивановнаҕа нэһилиэк дьаһалтатын аатыттан кыракый махтал махтал сурукпутун уонна кыракый да буоллар бэлэхпитин туттарабытын көҥүллэй. Биһиги бу сылбыт Алис Михайловна алгыстыырыгар да этэн аһарта. Бу сылы элбэх көрбүөччүттэн кыайыы кэлэр сыла диэн этэллэр. Онон уолаттарбыт этэҥҥэ эргиллэн кэлиннэр, дьиэлэрин буллуннар, Кинилэр ханаалара бөҕөх буоллун уонна оттон кыайыыны эрэ баҕарыаххайым уолаттарга. Ити баарын этэн аһарбытым курдук кыргыттар өссө үс бэчээтинэй изданияны таһааттарбыттара. Ол туһунан дьэ кэпсии түһэргитигэр ыҥырабын. Бастатан туран баҕарыам этэ бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ суолта биэрэн кэлбит биһиги ытык мааны ыалдьыттарбытыгар Алиса Михайловнаҕа, Анатолий Герасимовичка куруук биһиги тэрээһиннэрбитин өйөөн, өйдөөн, бу суолта биэрэн маннык кэлэн киэргэтэргит, бу бар дьоммутун алгыстаан, үйэтитэн бараргыт наһаа үчүгэй. Биһи онтон наһаа үөрэбит. Диэн туран, ото биһи бу Ларисалыын манна аҕабын сылга бииргэ кэлбиппит, бу Александра Никитичнабыт эмиэ бииргэ кэлэн аҕабын сылта манна үлэбитин хаҕалаабыппыт. Ол хаҕана манна хопкуос үлэ үлэ бөҕө ньиргийэн олорор этэ. Биһи оччолорго үүрбэлэр үүрбэбититтэн тахсыбыт буоллахпыт дии. Аһаа манна кулууп директорынан была Николай Андреевич Хулуһаак Ньукулаасабыт аһаа директор этэ. Бииргэ үчүгэй баайдыр дьэ үлэлээтибит. Ньукулаасабыт була онтон пенсияҕа тахсыбыта. Онтон биһи Һыр-мыр токуйдуубут, билэн, уже бэйэбит таһааһырдыбыт, оҕолорбут улаатан, сиэннэнэн игин бу үлэлээн ааспыт дьоннорбутун биһиги хайдах эрэ гынан үйэтитиэхтээхпит диэн. Аһа, инньэ гынан булан эдьи били ол хаҕана дьэ проектар иҥин дии били хаҥ үлэҕэ киирэр. 2010 сылга биһиги Ньукулаасабытыгар онно 65 туоларыгар юбилейыгар ырыа олоҕум аргыһа диэн Ол хаҕана буона били ити кинигэ таһааттарар иһин туһунан улахан суох. Наһаа Ньурбаҕа була били дорҕоон диэн үлэлиир этэ. Ол дорҕооҥҥо буоллаҕына били Ньукулаасабыт онно ырыа хоруйар игин үчүгэй баҕайы ырыалардаах игин этэ. Ансаамбылга кыргыттар ыллааччылар. Онтукатын иһин бартын хомуйан, тиһэн, дьэ бастакы кинигэбит ол этэ Ньукулаасабытыгар наллаах. Онтон булана иккис кинигэбит бэтэрээннэрбит буоллаҕына манна дьэ бастаан бастаан билэ хайыырбытыгар ити тэрээһиннэри ыытарбытыгар кырдьаҕастар күннэригэр туох да ынырык элбэх буолан манна оонньоон көрүлээн барааччылар. Онтон сыллар хонуктара ааһан истэхтэринэ били аҕыйаан аҕыйаан хараастан бөҕө буолааччыбыт биһиги. Инньэ гынан буоллаҕына туохтааммыт күндү дьоммутугар бэлэхпит диэн ити сэрии кэмин оҕолоругар толкуйдаан кинигэ хайаабыппыт эмиэ ахтыыларын үйэтитэн били хаартыскалардаан игин таһаарбыппыт. Онно котокулары манна кэлэн эмиэ кинигэ презентациятыгар үөрэн-көтөн баҕа барбыттара астынан һэ. Онтон үһүс кинигэ буоллаҕына «Ийэҕэ махтал» диэн манна нэһилиэкпитигэр эмиэ биир тутаах ыалбыт, тастан бэйэлэрин оҕолорун таһынан оҕолору иитэн, бу тем более ол аҕана перестройка иһин кэмитэһэ, арчыттан оҕолору иитэн, үлэҕэ үөрэтэн барыларын оҕолорун киһи гыммыт эмиэ убаастыыр ыалбыт туһунан Акулина Ивановна уонна Иван Григорьевич туһунан кинигэ таһаарбыппыт ийэҕэ махтал диэн. Онтон буоллаҕына эмиэ бу биһи манна кэлбит эти ферма бөҕөнү илгиэн олорор этэ диэбитим дии. Ол фермаҕа үлэлээбит дьоннорбут, бу карьерга үлэлээбит дьоннорбут, оскуолабытыгар, детсадпытыгар үлэлээбит бу дьоннорбут, бары үлэ ветераннара, үлэни өрө туппут дьоннорбут элбэхтэр биһиэхэ. Оҕолорун бараатахтарыгар туруоран эмиэ билигин сиэннэрин бүөбэйдэһэр үтүө-мааны дьоннорбутун эмиэ маннык үйэтитиэххэ диэн сыалтан үлэ киһини киэргэтэр диэн кинигэбитин хайаабаппыт, ону хомуйуох иһин тоһоруктар биэрбэтэхтэр ахтыыларын. Аһа, ону бу кинигэни буллаҕына туохтуурга дьоннорбутуттан били ахтыы хомуйбуппут, хаартыскаларын хомуйбуппут, аны бу таһынааҕы дизайнын була били редакторы кытары эмиэ кэпсэтэҕин, хайдах гынабыт, хайдах гынабыт игин диэн. Бу уонна ити этэргэ дылы уруллубут хуоруллубат. Бу билигин баҕар хорохтору буолта биэриэхтэрэ буоҕа. Онтон бириэмэ ааһыа, бу аһа бириэмэ ааһыа, маннык көлүөнэлэр били бэйэ-бэйэлэрин солбуһан иһиэхтэрэ, хайдах дьоннор биһиги нэһилиэк олоро сылдьыбыттар эбитий, хайдах дьонноох эргэлээх эбиппитий, аһа диэннэр дьэ билигин буолан бу иһиэннэрбит улаатан игин бу кинигэни астына көрүөхтэрэ дии саныыбын. Аһа, аһа уонна буоллаҕына бу чахчы үлэни өрө туппут дьонноох эбиппит диэннэр бу эдэр көлүөнэҕэ туһаайыллар кинилэр балар сиэннэргит туох эһигиннэн киэн тутуннуннар диэн. Бу биһи буолар карьербит үлэһиттэрэ манна киирдилэр, оскуолабыт үлэһиттэрэ киирдилэр, детсадпыт үлэһиттэрэ, кулууппут үлэһиттэрэ, фермабыт үлэһиттэрэ. Инньэ диэн бу ыаллаах хайаабыппыт кинигэни. Дьэ манна кэлбит биһигини поддержкалаан кэлбит туохпар дьоннорбутугар барбытыгар эйиэхэ махтал буоллун. Онно биир бу кинигэбит оттон төрдүс кинигэбит таҕыста. Биһи бастаан олохтооҕун өссө өйдөөбөккө үс кинигэлээхпит диэччиппит. Онтон кэлин эрэ эмискэ өйдөөн аахпыппыт. Олохтооҕун Ньукулайбыт кинигэтин билэ эдэр ыйдарыҥ буоламмыт вообще ырааттаҕа дии. 2013 сылга тахсыбыт кинигэ. Кэннигинэн онно буллаҕына директорбыт была Светлана Ивановна, аха ол баар буолан бир ол кинигэбитин били дорҕооҥҥо отторуммут, дьэ бар оҕолаҕына Марфа Ивановна, онон үһүөн төрдүөн буоламмыт хүүрэн көтөммүт ол бастык кинигэбитин таһаарбыппытын олохтоҕына били туохтаах хаалбыппыт. Һэ, онто кэлин өйдөөппүт, оо, били Ньукулайбыт кинигэбитин аан бастык кинигэбит Ньукулайбыт кинигэбит диэммит, аха онно чахчы даҕаны диэммит, оттон биһиги бары оҥорбут кинигэбит буоллаҕа дьыл. Онтон ити туохтанаммыт эмиэ ити кинигэлэрбит барыта түөрт кинигэ буолан таҕыста. Онтон ити били бу кинигэбитин үлэ бу кинигэбитин балланы бастаан эмиэ кинигэ таһаарар эбиппит диэммит эмиэ үбэлэһэн бараммыт били бастаан эрдэ тугу гынааргыммыппыт. Били ферма үлэһиттэрин гынааргыммыппыт аан бастаан. Онтон өйдөөбүппүт буллаҕына дьоннорбут булла манна баар дьоннорбут бары эми бэтэрээн игин бары били туохтаан үчүгэй туох дьоннор буллаҕа бары онньа гынаммыт оо уохта биһиги дьоннорбутун бүтүннүүтүн били бэтэрээн буолбут тэрилтэлэрбит дьоннору бүтүннүүтүн хуруйаммыт кинигэҕэ туох актыларын ламмыт барытын кинигэҕэ оҥорон тиһэн таһаарар эбиппит диэммит кырдык гынаммыт туох баар дьоннортон бүтүннүүтүн дьэ үксүн ылаттаатыбыт да хаста тэрилтэлэрбититтэн бүтүннүү аха инньэ гынан барыта бу маннык кинигэ буолан таҕыста төрдүс кинигэбит таҕыста күн сирин көрдө дьоммутугар бу кинигэлэрбитин биэртэлиэхпит өссө төгүл махтал Дьэ ити курдук бу кинигэ тахсарыгар нэһилиэкпит дьоно эмиэ бэйэлэрин актыыларын суруйаннар сырдык санааларын, эрэллэрин, итэҕэллэрин улахан бу кинилэр итэҕэллэрэ, эрэллэрэ үрдүк тирэх буолан, кытаанах укулаат буолан бу кыргыттарбыт үлэлэрэ күн сирин эттэнэн, хииннэнэн уже бу кэлэн биһиги илиибитигэр тутан турар буоллахпыт дии. Бу манна буоллаана мин санаабар бу кинигэ таһаарыыта ахтыы хомуйааһын аҥардастыы ити үйэтитээһин эрэ диэн буолбатах бу олох дьүһүнэ хайдах эрэ били кубарыйбыт тэтэрээккэ майгылаабатын хайдах эрэ олох амтана дьэрэкээн өҥө хүппүт курдук буолбатын туһугар дьон көстөрү дьиҥнээх баарынан бу туппуттарын дьиҥнээхтик бу баар эбит дииллэрин курдук уонна билинэллэрин курдук бу Альбина Ивановналаах Лариса Ивановна дьэ наһаа да үчүгэй проегы толкуйдааннар үлэ дьонун ааттарын үйэтитээри айаллар, туталлар уонна инники былааннарыгар эмиэ өссө баарын иһиттибит. Онтон ити мин бу манна тураараммын Владислав Анатольевич биир эмиэ сүрдээх үчүгэй туоҕу эппэккэ хаалла дуу дии санаатым или эппиккин мин өйдөөн истибэтим дуу. Бу ханнык баара кинигэ тахсыытыгар хаамай ыарахана ити туох материал хомуйааһын хэп материал хомуйааһын ол ону редакциялааһын бу дьиҥнээх киһи ылан бу маны ааҕан били ылынарын курдук суруйааһын буоларын таһынан кинигэ тахсыытыгар манна ханнык баҕара тэрээһини ыытарга хаамай эмиэ биир тутаах өрүтүнэн үбүлээһин буолар. Ону эппэтим быт? Эппэтим аха. Аха. Ону буоллаҕына ким Владислав Анатольевич уонна нэһилиэкпит депутаттара бу кинигэ үбүлэ тахсарыгар үбүлээһинигэр биһи бюджетная заявка хуруйбуппут. Онтой бу буоллаҕына били араас дьэ били туохтарынан тордуохтанан игин диэбит курдук хайдаара быһаарыллыбакка сылдьыбыта уонна бу хаамай бүтэһиккэ бюджет нэһилиэкпит бюджетын ылынылларыгар бу кинигэбит үбүлээһинэ нэһилиэк бюджетыттан барар диэн наһаа үчүгэй хонуннаахпыт. Онон бу нэһилиэк депутаттарыгар уонна баһылыгар биһиги эмиэ бу проекпытын сүрдээҕин өйүүллэрин иһин нэһилиэк дьаһалтатыгар Владислав Анатольевиһынан сирэйдээн махталбытын биллэрэбит. Дьэ итинник этэн тураммын бу ураты хуолталаах тэрээһиммитин кинигэҕэ киирии тылынан түмүктүөхпүн баҕарабын. Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр биллэриллибит Үлэ сылын сүрүн сыалынан боростуой үлэһит киһини үрдэтии буолара саарбаҕа суох. Хайа баҕарар кэмҥэ, хайа баҕарар норуокка үлэ киһини киэргэтэр, сайыннарар, киһини киһи гынар. Тыа сирин бырамыысыланнаһын уонна араас идэ үлэһиттэрэ дойдубут, өрөспүүбүлүкэбит уонна нэһилиэкпит сайдалларын туһугар күннэтэ сэмэй кылааттарын киллэрсибит, Биир дойдулаахтарбытын эдэр көлүөнэҕэ, ыччаттарбытыгар анаан сурукка-бичиккэ тиһэн, ахтыылары хомуйан, хаартыскаларынан киэргэтэн, өйдөбүл буоллун диэн бу кинигэбитин таһаардыбыт. Маннык үтүө өрүттэрдээх, үлэни таптыыр, өрө тутар дьоннорбутунан өрүү киэн туттуоҕуҥ. Альбина Ивановна Николаева, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Лариса Ивановна Семенова, Саха Республикатын культуратын туйгуна. Саҥа кинигэбит сүрэхтэммитинэн доҕоттоор. Тахсарыгар бэйэтин актыытын эрэ биэрэн холобур өйөөбүт буолбатах. Хас биирдии үлэ коллективар хаһан баҕара били киһи тумус туттар дьонноох буолар. Онон тылы бу кинигэ эмиэ биир геройыгар Потребкооперация туйгунугар Таркаайы нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕор Аграфена Васильевна Моргусоваҕа. Сыл эрдэ кэлэммин киирэттэ килбит кийиит буолан хаалбытым. Уонна хонна сразу хулусааттан кулуупка уопсай туох буоллун тэриллээһин буоллун, ырыа-тойук буоллун бары бииргэ сылдьан, бары иллэхтэ-бэйэлээхтик туох да үлэ баҕа ньиргийэр этэ, хэбиэскэ хойусаҕана. Онтон буолла Николас Алын көстөтөбүтэ. Би бу кэлин олох пенсията хам бара. Бу Николас иһиэннэрэ бу кулуупка бу мин манна үлэлээбитим диэбиттэрин билбэттэр эбит. Кырдьыктаан, оччо мин бу маҕаһыын үлэлээбитим диэтэххэ, миһиэннэрим кырдьыктаан итэҕэйбэттэр. Бу хатанан турар, бу олох Эргэ диэхэ да манна үлэлээбиккин эҥин дииллэр. Онон олох били кирдик оҕо кэскилин ханаан туран, инникин ханаан туран дьэ олох дириҥ да тахсыбыт. Онон дальше бу проект өстөһайдарын туһугар бу баһылыктар, үлэһиттэр итини олох өйдөөн тураннар тугу да быраап туран көмөҥүн биэрэҥҥит Билигин үс күммүт биир бүтэр эрэ таххыбыта буолуо ити. Өстө барбыт дьоннорбут өстө баллар элбэхтэр буоллаады хайа. Онон кыргыттар махтал. Биһиги наһаа үөрэһиттим Владислав Анатольевич ка оһуобай махталбытын биллэриэххэйиҥ эрэ ытыстыаһына. Мээнэ баһылыгы түбүгэй эбэ оҕолор һэ. Бу аһаа киһи үлэлиирин сыаналыыр, киһи үлэлиирин өйдүүр баһылыктаахпыттан киэн туттабыт. Онно махтал, таптал. Истэн наһаа үөрдүбүт тибэтта. Аны өссө төгүл махтал. Өссө өссө үрдүк киһилэри. Онтон бу кинигэбитигэр эмиэ биир герой, кинигэбит геройа, онтон уонна вообще били мин ханаабар тыа хаһаайыстыбата ото биһиги улуус тыа хаһаайыстыбатынан олорор улуус буоллахпыт дии төһө даҕаны биһиги киириппит промышленнай дэриэбинэлэр ахсааннарыгар киирбиттэрин иһин тыа хаһаайыстыбата диэн оттон хакан хакагыммыт эмиэ биир төрүт дьарыкпыт буолар. Ону бу кинигэбитигэр биһиэхэ былаан эмиэ таһаарыылаахтык үлэлиирбит диэн үчүгэй баҕайы ыстатыйаны суруйан эмиэ ол сыллардааҕы бу Киирэп отделениетын үлэһиттэрин туһунан бэйэтэ хайдах үлэлиири үлэлээбитин туһунан эмиэ суруйан бу кинигэбитин тупсарбыт эмиэ биир геройбут кэлэн олорор. Николай Александрович Моргусов. Ону киниэхэ эмиэ махталбытын биллэриэххэйиҥ оҕолор ытыстыаһын. Даҕаны ол сыллардааҕы үлэһиттэр, бу билиҥин да үлэлии сылдьар үлэһиттэрбит бары олох сайдарын туһугар, биһиги олохпут тупсарын туһугар бары үлэлээбиттэрэ, үлэлии да сылдьаллар, үлэлиибит, үлэлиэхпит да турдаҕа диэммин Бу бүгүҥҥү кинигэбит сүрэхтэниитин түмүктүүрбүн көҥүллээн. Бүгүҥҥү күн эргиллибэт быйылгы дьыл төннүбэт Бүгүҥҥү эргиллибэт быйылгы дьыл төннүбэт. Күнүн айы уһаппакка Күнү дьылы барабакка Оҥоруоҕу оҥоруохху Толоруоҕу толоруохха Уонна манна